Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 9 tarík Julai 2017, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. OIC bidec wozir ókkolor ijlasot Rohingyar torfótti mamela pec goríballa ARU DG re diyé hás dawot. Mongdotti andacor uore hosúri sára dóijje manúic ekzonore. Malaysiat óiye samaji sordari ijlas. Meyur elaka ijlasot niyalaiyé elannama. Hóboror tofsil. Aiyédde háilla Muslim 57án decór tonzim OIC r bidec wozir ókkolor uttom ijlas Foccím Afrikar Côte d'Ivoire hoóde Ivory Coast or Abidjan cóorot cúru óibar asé, zere Arkanor Rohingya koumor uore tottaza guzoredde afot ókkol ar Rohingyar mamelar hál tuwaibar babote hakikot pec goríballa edde solla mocwara goríballa fura Rohingyar torfótti Arkan Rohingya Union or Director General Professor Doctor Wakaruddin ore hás dawot diya giyé, ziyán OIC r Secretary General Doctor Yusuf Al Uthaymin or torfótti dawotnama gosí fa giyé. Ar OIC r torfótti Rohingyar talukatilla ze 11wán decore zimma diya giyé, ítarallói hás mocwara goríballa yó Doctor Wakaruddin ore házir óiballa icca zahér gorí dawot diya giyé. Ijlas íba OIC r 44 mottar ebarot Abidjanot ijlas íba óibo de. Mongdor doine Norulla Farar elaka Foira Farar zimmadar Janab Amir Alire muk baindá osin manúic 10 zone maijjé dé yíanor ilzam loi Mongdor doine Norulla Farati andacor uore nahókot Janab Mujibur Rahman camil 10 zonore dóri felaiyé. Hefazoti lockor fulic ókkole hóbor mozin gelle 7 tarikor din beinna zai Janab Mujibur Rahmanor górot capa mari dóri félaiyé dé. Janab Mujibur Rahmanore Foira Farar zimmadaror kúnit bazaiyé, baki 10 zonore ki hosúri loi niggi goi dé yíanor aijjó hóbor fa no za. Ítarare fara giri dóri dóijje dé hóbor fa giyé. State Counseloror hóboror morkozotti Janab Mujibur Rahmanore Janab Amir Alir kúnot andacor uore mukbiror hóbor mozin dóijje hoi leikké, lekin baki 10 zonor honó zikir no goré. Malaysiar mazé UNHCR or intizam loi samaji sordar ókkolor mulakati ijlas uggwá Malaysiar Ministry of Home Affairs or torfótti hókumotor haboskanna asé dé UNHCR or kard faiya hasti ókkolor babote hotá ókkol hoó giyé. Malaysiar mazé baár decór ziín begór ókkol kanuni asé, ítarare ham diballa Malaysiar dhoóñr uggwá kompani, zibár nam Barisan Mahamega SDN Marsad, íbaye hókumotottí ziín ham goríballa ijazot faiyé ere ham di zaiballa faisala goijjé dé yían hunai diyé. Ijlasot Malaysiar dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol, Home Ministry Affairs or hás zimma asé dé Mister Wan, UNHCR ottí refugee r mamelar babote miyalafot dui zon edde Barisan Mahamegar hás zimmadar ekzon házir ói faisala goijjé dé iín zahér goijjé. Ar koumi samaji sordar ókkol, NGO ókkol, begór ókkolor torfótti hasti ókkol, Rohingya torfótti Mojlis Ulama Malaysiar edde Rohingya Society Malaysiar hasti ókkol házir óiye. Ar ziín Malaysiat kanuni begór ókkol asé, ítarar sohulotolla, hamor sohulot, ain kanunor kodor gorí zindigi guzara gorí fare fán hás kard ókkol niyalai di zaibo dé yíano zahér goijjé. Ziyán UNHCR e begór mani kanuni kobul goijjé, ítarare diya zaibo dé. Mongdo Tadna bimar mazé Miyu elakat tinnán óiye dé Mongdo, Budidong, Retidong ei tinnán cóoror Rakháin ókkol cíllowa thóor loi boirok gorí elannama ekkán niyalai diyé. Yíanot corot hodún diyé, iín óiye dé adamabazir hótorare difá gorí faribálla decóitta ókkolore noiya hátiyar di difár dái banai diya zouk. Adamabazi gorí Mog duizon mari félaiyé dé iínor acámi zoldi dóra zouk. 1982 decóitta niyom loi karwai gorí ain kanun sára niyalai diyé hoódde decóitta kard ókkol, decóitta banaibár kard ókkol wafes kobza gorá zouk ar ain kanun mozin noó dé ítarare begór kemp loi sira gorí raká zouk. Miyu elakattí UN ar NGO ókkolore zoldi niyalai diya zouk. Miyu elakar abadi kabu goríballa, sehétor hédmot, talim donor kanun amolot aníballa edde ek biya ek cádi dostur sola zouk. Miyu elakar nosoli ókkol amonor sáte táki fare fán nosoli fara ókkol boçái di ham kacor rasta niyalai diya de ek farattí arek fara aáza goríbar rasta banai diya zouk. Iín hókumotor ere tulí diya zaibou de yían beggúne faisala goijjé. Ar ze duizon manúic moijjé hoór iín mukbiri goijjé de étolla Rakháin koumi wadi ókkole mari félaiyé de yían hóbor faa giyé. ANIr hóbororé towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.